Kardom, KAT News along pen adap abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong arlo Volongkom Aji along kepadopon Covid Hospital along thangnat avarsai ave. Lang avarsai ave, me atur avarsai ave lapen kedo kethak kesung thektik. Keso kachelang atum video chelamsi sorkar aphan kepetheklongji kabor-i. Volongkom Aji Bahani Model School ahem so-arlo atum boha kecheng ke quarantine center si pemanlo. Aphi laso adim along Covid Hospital si pinchong thulo. Sita ladak kenangsot ason amung kachelar thangnat ave. Laso ajok keso chelangbom bang pharo isi sose atum penang an kesung chechak nanglo. Lasi alanglitum video selamsi sorkar aphan kepetheklongji aphan klempon nangkoklo. য'ত আছে আপোনাৰ ক'ভিড চেণ্টাৰত, তেখেতসকলক আপোনালোকে বাৰম্বাৰ অলপ জনাই দিব। বহুত প্ৰব্লেম আছে আমাৰ, মোৰ আগত ছাৰহঁতে কৈ গ'ল, বহুত প্ৰব্লেম আছে, পানীৰ প্ৰব্লেম আছে, কিবাৰ প্ৰব্লেম আছে, কিন্তু ভাতটো আমি সময়মতে পাই আছোঁ, আহাৰটো পাই আছোঁ, নাস্তা পাই আছোঁ আমি, কিন্তু পানীৰ প্ৰব্লেম আছে, কিবা প্ৰব্লেম আছে, ওকালতি অলপ মানে আছে। ওকালতিৰ কাৰণটো কি তাৰমানে আপোনাৰ ৰাতি নাইট ডিউটি আপোনাৰ যোনে ডিউটিত পৰে, ক'ভিড পজিটিভ, আমি পজিটিভ মানুহ, আজি আমি নিগেটিভ হৈছোঁ, আমি ৰিলিজ পোৱা নাই, অহাকালি ৰাতিপুৱা মৰ্ণিং আমাক ৰিলিজ দিব। কিন্তু পানীৰ অসুবিধা, কিবা অসুবিধা, যোনে ডিউটিত থাকে, কাৰণ টকাটো কিয়, টকাটোতো আহি থাকে আপোনালোকৰ, টকাৰ অসুবিধা নাই, টকাটো আহি থাকে, টকাৰ মতে চাকৰি কৰিছে, চাকৰি মূল্যৱান বস্তু এটা, কিন্তু সেইমতে কামটো কৰিব লাগে, ডিউটি নিজৰ পালনটো নিজে কৰিব লাগে, কিয় নকৰে? আজি আমাৰ পায়খানা লাগিছে, লেট্ৰিন লাগিছে, বাথৰুমত যাব লাগে, আমি পানী নাপাওঁ। এইটো নেকি আমাৰ বকলীয়াৰ যিটো হাওৰাঘাট ব্লকৰ আণ্ডাৰত বুলি গম পাই আছোঁ, আমাৰ ৱাকাচন college, hostel, girls হোষ্টেলত আমি ক'ভিড চেণ্টাৰত আছোঁ আমি। আৰু আমিতো জুঠা বাচন কিয় নকৰে? হেৰি কৰোঁ। গতিকে কৰক। আমিও চুই থাকোঁ, বীজাণু আমাৰতো আছে, আমাৰো কৰি আছে। কাৰণ কিয়? চৰকাৰখন আমাৰে, আমি নিজে, আমি যদি সাৱধানে থাকোঁ, চবেই সাৱধান। আমি নিজে বাচি চলি থাকিব লাগিব। কিন্তু অনুৰোধ কৰিছোঁ আপোনালোকক, আজি টিচাৰ দিৱস। নেক্সট টাইমত আৰু কোনোবাই হওক, এখন মাস্ক আমি দান দিব লাগিছিলে। এইখিনি কৰি পিনে আহিব। এখন আৰু ধন্যবাদ আপোনালোকক, আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। নমস্কাৰ চৰকাৰ। আৰু গামোচা যাৰ দায়িত্ব আছে আমাৰ মেডিকেলৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, ভাল পালোঁ। তেখেতসকলক অলপ বুজাই দিলে ভাল লাগিব। এটা কলম। নমস্কাৰ। Center for Studies in Karbi Language and Culture ahin pen sai klemponsi Karbi alam kethekthe lapen kaningjeji atum aphan kechengsi chiklo jonthom apharman basic course lapen sonthom alamthe English, Karbi lapen Assamese pen ketok Karbi alam kacharli adichi Longkam Teron ketok Karbi alam ta sam alothui Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Chiti niphai throksi arni kangpu. Labangso amei along MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Richard Tokbi, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, Jinfit Chairman Johnny Timung, Center for Studies in Karbi Language and Culture Director Longsing Teron lapen kethe keding atum chetongdun. Si kevangji arni non ilitum secondary level ta MIL dolo, এতিয়া আমি class 10 লৈকে MIL হৈ গ'ল। এতিয়াতো 11 Karbi alam aki kapangcho thekji lapen kapathirponji aphan non nangkeleji 2021 aningkan pen sirkep angdeng along MIL Karbi alam pen tokdun longpo lapen ingdeng kre-isi along ta Karbi alam pen MIL along amen chethapdun longpo. Ilitum thekvek nangji athe, methang alam iki thekvek nangji. Athe ilitum dak akhai tame itum methang dak local language na thekvek nangji. Non te porjapto UPSC atum Assam cadre pulote the Assamese language they must be. আজি এটা পিছত এটা কাৰ্যসূচীত মই আজি প্ৰথম নহয়, ইয়াৰ আগতে মই আছিলোঁ, মই সেইকাৰণে নিজকে সৌভাগ্য বুলি ভাবিছোঁ। গতিকে মই আশা কৰিছোঁ আমাৰ অকল আৰু চাব লাগিব, হয়তো আপোনালোকক কোনোবা কাৰ্বিয়ে Chiklo jonthom basic course along bang 120 atum ansi amen chethap longchot bonta akaprek akhei atum Karbi alam kacharliji aphan aning kehang atum ke-ong parpik ajok section A B thakponsi bang 243 atum aphan amen pachethap pontoilo pusi Center for Studies in Karbi Language and Culture Director Longsing Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum pen than pachini. Very fortunate for us today that we have been able to inaugurate a 3 months basic course in Karbi speaking. Actually, this course is specially meant for Karbi speaking community, as there is the necessity, because in the hills areas, lots of our people, they do not understand other language other than their own mother tongue. So for that only, we would like to make it a communicable language so that ideas can be shared between, say, whoever, whether it be in hospital, market, bus, or wherever. 13 edition Indian Premier League Chiti achiklo niphai 19 arni pen kapathu kapangcheng ponji aphan Board of Control for Cricket in India ahin pen pangdak pontanglo. IPL 13 edition kapathu kelangji aning kehang parpik atum aphan birta keme. Non nangkeleji Chiti achiklo niphai 19 arni pen Abu Dhabi along Mumbai Indian pen Chennai Super King atum angbongsi kechengsi IPL 13 kapathu pangcheng ponpo. Chiti niphai 19 arni pen pangcheng ponsi Phaikuni niphai 10 arni an nipho 16 apharman kapathu ponji aphan Abu Dhabi, Dubai lapen Sharjah lalong thom adim kapathu ponji aphan adim aklong sikponlo. Kadokave nerkep franchise atum United Arab Emirates along paledamsi COVID-19 asatlang angthek enpon pen quarantine protocol aron ateng pen amethang methang a-camp along pachedo pontanglo. Adap abirta abangke lapu-an si kangton po-iklo, dumi thakmi, kurvangthu.